Проведите время с пользой. Чтение – самая лучшая тренировка мозга. Заказывайте ваши любимые книги для всей семьи, не выходя из дома, через сайт ayar.ru. Доставка по городу Якутску бесплатно от 1500 рублей. ayar.ru. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ доҕоттор, бу нэдиэлэттэн саҕалаан саха телевидениетэ саҥа айар дьылын саҕалаата. Онон бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бу быйылгы Өркөн өй биэрии бастакы таһаарааһына буолар. Онтон өрүү буоларын курдук хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ куруук күөх экраҥҥыт иннигэр олорон көрөр буолуҥ. Онон биһиги буоларын курдук быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон дьэ этэргэ ылы бу бириэмэҕэ ким эрэ аһара долгуйан уҥан да түстэҕинэ эһиги ону барытын көрө олоруоххутун сөп. Хэпчэттэ оннук буолбатар ханнык, тоҕо диэтэргэр биһиги кыттааччыларбыт бэйэлэригэр эрэллээх дьоннор кэлэллэр. Аха, киэҥ билиилээх, элбэҕи аахпыт, аха, элбэҕи көрбүт-истибит дьон кэлэллэр. Хэп, онон дьэ мантан ыла эмиэ бэйэҕит сайаапкаларгытын ити экраҥҥа көрөр электроннай почтабытыгар баһаалыста ыытыҥ. Онуттан ааспыт сырыыга хомойуох иһин бу хаас биһиэхэ өркөн өй биэрии финала буолбатаҕа. Тоҕо диэтэр, биир даҕаны финалист көстүбэтэҕэ. Дьонон бу быйылгы айар дьылга хайаан даҕаны дьэ өркөн өйдөөхтөр көстүөхтэрэ уонна дьэ финалга кэлэннэр дьэ этэргэ ылы улахан суумма харчыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Чэпчинне диэн тураммытча биэриибитин саҕалыаххайыҥ өрүү буоларын курдук биһиги биэриибит саамай чугас эрэллээх доҕоро биһиги кыттааччыларбытыгар кинигэлэри бэлэхтиир. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ уонна оҕолоргутун эмиэ кыраларыттан кинигэни ааҕарга үөрэтиҥ, сыһыарыҥ диэн ыҥырабыт. Сөп. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр. Оттон уопсайынан күһүн диэн буолла даҕаны саҥа үлэ үөрэх дьыла диэн хаҕаланар дии. Инньэ гынан хайда эрэ үөрэх хайаан да кэккэлэһэ турар. Оскуола оҕолоро даҕаны, эбэтэр устудьуоннар даҕаны ол курдук биһиэхэ дьэ эдэр саас дьоллоох сүрдээх эдэркээн устудьуоннар кэллилэр. Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара. Чэ, манна дьиктитэ диэн баар. Анкетаҕа ини-биилэр диэбиттэр. Иҥкирэлэрбит. Бэрэ дьэрэ төттөрө ол ата маннык диэн. Арсений Андреевич Овчинников. Мин. Эн. Ити Арсений. Аны Артемий Андреевич Овчинников. Эн. Аха, мин. Ол ата эһиги Игирелербит. Игирелербит. Разнояйцевые олентең бутахпыт. Аа, наһаа интириэһинэй дьиэ. Аһатын туох этэй олох ото тергылы бу оҕо уһуйааныттан оскуолаҕа оннооҕор бу университекка эмиэ бииргэ үөрэнээххит үөрэнэ сылдьаҕыт. Тохсус класска биир класска үөрэммиппит, потом арас-арас класска барабын, арас-арас специальность талбыппыт. Да, уну хайда араарбыттаргар төһө эрэйдэннигитий олох? Нормально тиин бир бир оскуола үөрэнэрдибит, ол иһин көрсөтүбүт. Да. Отон киһи үөрэнэн хаалар улуу дии игэрэтинэн арыгар. Таамастан дьиктебайт оттон иһин сөпсөспүппүт курдук. Сөп дьэрэмнэн бэйэҕит кимтэн кииннээх хантан хааннаах дьон буолаҕата хайа улуустан? Үһэ Бүлүүгэ улааппыппыт. Ийэбит Үһэ Бүлүү аҕабыт Усалдан. Сөп. Көрө бу Арсений уонна Артемий дии ону игирэлэргэ этэллэр дии биидэстэрэ арый хаҥалаа биидэстэрэ хаҥата уотин да онну кудук буолар да Артемий да хаҥырааччыта эн быһалаах да быһалаах Сөп дьэрэ. Оттон дьэ бу өркөн өйгө кыттарга ким хайаапка биэриэххэ диэн? Мен Арсений Да? Арсений. Аха, мен бербитим. Аха. Ону булана бастан биһи бэбит көрөрүтүбүт. Яхай. Онна булана арай быраатым булана бииргэ кыттабыт диэн эппитэ. Ону ол иһин кыттыахха диэн баран заявканы туохайыппытым почтаҕа. Наһаа үчүгэй дии. Чэ, онуттан быраатыҥ сөбүлэстэ. Сөбүлэстэ. Кини быраап болон куруук сөбүлэһэр диэбэтэр хороҕор аккаастанааччы ду. Хороҕор аккаастанааччы. Да, быһырыга сөбүлэстэ дии. Быһырыга сөбүлэстэ. А, ол ата эмиэ сөбүлээн көрөр була. А, үчүгэй да. Чэ, үчүгэй. Оны то бол, эһиги бу университекка ханнык факультекка үөрэнэҕитий дуу, институкка дуу? Медицинский институт, лечебное дело. Үче бар же. Физико-технический институт, педагогическое образование. Наһаа үчүгэй. Сөпчө ситиһиилэри баҕарабыт. Биһи көрөөччү бары олох көрөн сэргээбит булуохтаахта дии саныыбын. Онуттан биир дойдулаахтаргыт бары эһи тускутугар ыалдьарылар. Итиэннэ доҕотторгут, аха, үөлээннээхтэргит, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оонньуубут быраабыта диэн оттон судургу, өссө төгүл ханатыым, ол курдук уопсайа 15 ыйытыы бар. Хэп, онтон биэһэ чэпчэки. Ол биэһи сөпкө хоруйдаатахына эһиги бронза металл ылаҕыт, халгыы бараҕыт. Эмиэ биэс орто ыйытыыны биэрэбит, онно сөпкө хоруйдаатахына үрүҥ көмүс мэтээли биэрэбит. Уонна өссө аһары өйгүт ханна да баппат буоллаҕына, өссө биэс уустук ыйытыыны биэрэбит. Дьэ, онно сөпкө хоруйдаатаххытына кыһыл көмүс мэтээл ылаҕыт. Хөп да. Вот. Уонна хаамай эһиэхэ кыттааччыларга умнубакка курдук этиэхпин баҕарабын, икки көмөлөөххүт. Ол эбэтэр биэһэн биэһэн диэн икки сыыһаны туоратан кэбиһэлэр, икки хаалар, онтон сөптөөҕүн талаҕыт. Оттон иккис көмөҕүт буоллаҕына тирэх көмө диэн. Билин училы тахха право на ошибку диэн. Хэп ону туһаннаххына эһиги төһө да сыыһа хоруйдаан хэмми олу иннин хоту бара тураҕыт. Хэп да. Сөп, оттон уну саһанатабын өскөтө кыайдаххытына, кыһыл көмүс мэтээл ыллаххытына, саас манна финалга кэлэҕит. Уонна дьэ 100 000 хаччыһын кыттабыт. Хэп да. Үчүгэй? Үчүгэй. Чэ, хэп. Аха. Студенттарга олох этэргэ оттон стипендиат үрдүк тоҕолор. Үчүгэй? Тиийэр. То билигин этэллэр ди билигин олох бу университет федеральный статуһулыаҕыттан олох стипендиялар үрдүк диилэр. Биһи былыр Саха государственный университета үөрэннэхпитчи, онно кырдьык тиийбэт этэ. Дьи. Дьи хаҥата упараабым. Сөпчө, сөпчө. Оонньуубутун хаҕалаатыбыт күндү көрөөччүлэрбит. Чэ, бэлэмнэниҥ, онуттан ручкаҕытын, блокноккутун эмиэ бэлэм тутан олорун, бэйэҕит сөбүлээбит ыйытыыгытын бэлиэтэниэххитин сөп. Онуоха арба кэпсээнтэ кэпсээн. Быйыл мин Уус Алдаҥҥа бара сырыттым. Ол онно миэхэ кэпсээтилэр биир көрөөччү баар үһү. Олох өркөн өй биэриини хара хааланыаҕыттан күн бүгүнү диэри көрөр үһү уонна ыйытыыларын барытын сурунан тэтэрээттээх үһү. Наһаа да үчүгэйбитчи. Вот махтанабыт биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр. Иннигин турамычча оонньуубутун саҕалыыбыт. Бастакы аха, бронза мэтээл. Дечи хайыны быһа олох хаҥарбаккабын олох ахтылҕаммын таһаараммын бартын хаҥара хаҥара хаҥаран кэбистим. Бронза мэтээл маннык. Быйыл Манчаары оонньуулара ханна ыытыллыбытай? Амма, Нерюнгри, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас. О, точно. Отон холобура олоҥхо уонна Одногруппница волонтердаабыта. Отон олоҥхо волонтердаабыт. Ох, точно билэбин көрбүтүм. Эппиттяхо, пенняха. Жере эппиэттээҥҥэрэ? В Татта. Татта да? Сөп. Ким инник Арсений этте ду, Артемий этте ду, эбитер иккин ханаа кэллигит. Иккен кэллибит аха. Да? Отон Нерюнгриге туох буолбутай? Олоҥхо Олоҥхо ыһыаҕа да? Ота Аммаҕа туох буолбутай? Мэҥэ Хаҥаласка туох буолбутай? Сөп. Сөп. Ону эһи хоруйгут? Татта. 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 Ылабыт Арсений. Ылабыт. Арсений хайдара хаарбахтыыр курдуккун дии. Чэ ылабыт аха, ылабыт. Ылабыт да? Артемий ылабыт? Ылабыт. Ылабыт. Чэ ылыаххайыҥ. Быйыл Манчаары оонньуулара ханна ыытыллыбытай диэн ыйытыыга уолаттар, ини-биилэр Таатта улууһугар диэтилэр. Баһаалыста дьэ көрүөххүн сөп ту сыыһа дуу. Эбэтэр Бастакы ыйытыыттан туорууллар биһиэхэ студеннар оннук элбэхтик гыммыттара доҕоттор. Дьэ ыллыбыт бүттэ һэ. Онон баһаалыста компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Аттолуһугар дьэрэ Манчаары оонньуулара ыытыллыбыттара. Онон үчүгэйдик дьэ хайына таарбыт эбиккит, дьэ өйдөөн хаалбыт эбиккит. Сөп. Иккис ыйытыыга киирэбит. Саамай түргэнник ситэр оҕуруот аһа. Эһэн аатыр ханныгый? Сүбүөкүлэ, хортуоппуй, моркуоп, эрэдьиискэ. Редисканы кургардиечибит. Это моркуоптаан түргэнник кайтарбыт. Оҕото редисканы уже салат оҥорочу димаҕым. Улаханнай хаҥаран оҕолор биһи көрөөччүлэрбит истиэхтэрин мааралар эһи тугу толкуйдургутун. Тахтяныны редиска булу диһаныбын. Отон амай хойут улаатар хортуоппуй. Он хөбөкүлэ точно. Моркуоптааны Моркуоптааны дьиэн ол кыра Редиска хамерде. Редиска. Редиске диэн. Бу редис диэн буолла началыта. Редисте редиске буолла диэн онон. Эн аатыр редиске диит. Ато оҕыртахпына редискалатын амаҥ хиччүбүт хайын. Иргэммит. Чэ ыллыбыт редиске диэни. Редиске диэтилэр. Онон дьэрэ баһалыста саамай түргэнник ситэр оҕуруот аһа редиске диэтилэр. Сөп дуу, сыыһа дуу. Молодецтар, самый сөп редиске диэн самай сөп. Онон дьэ эҕэрдэлиибин. Онуттан ото хортуопуй түргэнник ситэ диэҥи киирэ ду киирбэт ду. Хаамый бүтэһик да бүгүн биирдиги. Чэ, оттон билигин кыратык Артемий уонна Арсений кырата хыньына түһүн, уута иһиҥ, аха билигин кыракый биһиги тохтобулга барыахпыт, оттон күндү көрөөччүлэрбит дьэ биһиги бастакы угуйукпутугар киирэн эрэбит, ону ханна да ыраатымаҥ, түргэн оҕустук үүттээх чэйгитин куттан бараҥҥыт, кэлэҥҥит дьэ эмиэ бэлэм олоруҥ. Эбэтэр биһиги көрдөрөр угуйуктарбытын эмиэ болҕойон көрө күтүөр ыҥырабыт. Чэ, бунуттан эссе төгүл биһиги электронный почтабытын таһаарыаххайыҥ бириэмэ бар буоллаҕына, онно баһаалыста эһиги бэйэҕит сайаапкаларгытын ыытыҥ. Итиэннэ бэйэҕит ыйытыыларгытын эптэ наһаа интэриэһинэй ыйытыылары биһиги күүтэбит. Сөпчө доҕоттор, билин кылгас тохтобул кэннэ хайаан да бииргэ буолуохпут. Ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, көрүөх бэтэрээ түгэр угуйукпут бүтэ оҕуста уонна салгыы биһиги өркөн өй оонньуубутун ыытабыт. Санатабын биһиэхэ бүгүн ини биилэр Арсений Овчинников уонна Артемий Овчинников кытта олороллор. Кинилэр ини биилэрин ааһан өссө игирэлэр эбит. Сөп, онуттан дьэрэ уонна иккиэн бу университет устудьуоннара. Арсений уонна Артемий өссө төгүл кыратык кэпсэтэ түһүөххэйин эрэ. Эһиги ото мин эһигини холобур араарабын диэттим дьүһүнгүтүнэн олох атан атыттаргытчы. Оҕо хайда маарынныыр этигитту улаатан булуорен хаалбыккыттуу эбэтэр төрүкү олох бэйэ-бэйэти маарынаспаккыт. Төрүкү маарынаспат этибит. Да. Аймактыларбыт буолара көстөр курдук. Дьон этэллэринэн онтон атак арахсар этибит. Ол тэһи двойняшкала диэн булаатта. Наһаа интэриэһинэй эбит. Онуттан холобур оҕо дьаҥы таҥнаргыт иһин биир этэ дуу эбэтэр бииргэ таҥнаат. Тэҥ хостаҥастар таҥыннарар этилэр. Да, оны хөбүлүүр этигит эбэтэр оннук үчүгэй этэ дуу эбэтэр ким эрэ атыны таҥныан баҕарар этэ дуу. Ого, үчүгэй этэ. Үчүгэй этэ. Аха. Си, сөп, онуттан өссө бииргэ төрөөбүттэр бааллар дуу хуохтар дуу? Бааллар. Аха. Аскытый? Чөппүт, эдьиийдаахпыт, онно убайдаахпыт. Аа. Сөп, очону эһэ кыраларгыт. Наһаа үчүгэй улахан дьиэ кэргэн эбиккит. Чэ, уонна халгыы эмиэ оонньуубута киирэн иһиэххэйин. Бүгүнү быһараһата мин Артемийдин кэпсэтэбин быһалаата. Арсений хаҥараар эрэ тохтуу түһэн бараҥҥын хөп. Аха, дии мин көрдөхпүнэ, үөрэнэн бардаххына хаҥырыах курдуккун, кэргэннэһэн бардаххына хаҥырыах курдуккун дии. Араата кыбыстан олороҕун быһалаах. Сөп. Чэнне диэн тураммыт бронза металлбит үһүс ыйытытыгар киирэбит. Картылааччы кин дуһуохту биидэммит. Картылааччыбыт. Да? Лааҕырга А? Лааҕырга Лааҕырга иҥин диэн картылааччыгыт да. Сөп дьэрэ холуодаҕа хас карты баар диэн ыйыталлар. Дьэрэ эһинигитигэр варианнар 20, 36, 42, 58. Просто холода дуу эбитер. Көнөр холода 36 боллаан. Көнөр. Онтон эбитер покер кенел ба. Покер кен биһон чөт бит биһон асы сыя болай чан. 36. Биһиги хоруйбут 36. Мм. Олох үчүгдүк билэр. Покерге хас карта барын эми билер эбиккитчи. Онтон уопсайа онтон хурулар буллай холода. Атыыланар холодаларга. Оны ақтаққа бехін түйеттен бар булачы, оны 36 бар булачы. Манна бехін түйеттен суох. Ох. Онон эхе хоруйгут? 36. 36. Ыллыбыт, оны көрүөх хайын септері холодаға қас харты бары. Молодецтер, молодецтер. Овчинников толо чуды бронерягат. Чето дүсейтиге. Аллайяқа улуһун киинэ. Артеми ырырғатта бұғыла қайдар арастан көрін ақан әрер. Сеп, Аллайяқа улуһун киинэ. Батағаялыта, Белая гора, Саскылақ, Чокурдақ. Мен бұланы бұл программа кыттықпын нene били тугу көрбүтүм булай. Өркөн өйү интернет кояргар көрбүтүм, хитимегер. Оны буланы орубны былырын хүтбехис сентябрька эме студионнар кыттыбыттара. Онон вопрос бар эме. Улуһун кинежен, онно буланы чокурдах тина Аллайы хаден эпик китин эстибит. Буланы хорибут биене чокурдах. Жа хүддә куттала жонум аны мин куттан эрәгәчи толо каска таккыбыт бирибин кытары өйдө этен эрәгәчи да. Чыгыладын кытта. Хеп, оны онун Алла якалуун кине? Чокурдах. Чокурдах ти. Аллах Арсений ола следователь болар хал бире болох кихе. Чокурдах тен ыллыбыт онна көрүө кайын сеп тысыга чакчалок эреллах көрөшүлөр келбиттере бит. Чокурдах дейлер хеп тысыга. Самый сөп, самый сөп, әғәрді, әғәрді. Сөп, жуны бронза металл бит бүте хек ыйтыта. Ануха. Әхән атыр чиблин берили битилер бронзага петилер да. Эпетилер. Эпетилер да. Ото хорал бронзага жоннор теллер же. Хорал гырхан байытылар дилдер. Үбәһелдер дилдер. Кихи билер ыйтылар балар, оны билбет ыйтылар бар. Да. Как карта ляжут. Растительное масло ден сахалы хайдаға атыбыты. Ынақ арыта, сы арыта, мас арыта, үнәй арыта. В мас арыта. Бейхори бут мас арыта. Растительное масло ден хянаты мас арыта ден, да? Ото растительное ден тоқтен тылта тақыбыты. Үнәй. Толтан тахин бір мас арыта ден аттылар халар. Мен билер бенен. Ошо үнәй арыта дебеттер. Ох. Үнәй атылы бар етибитин хобордоха куту кайын Магын көдө хойсы хорор сахалыйын хуриялар. Масарита 50 рублей тебе курдук хуриялар. Эсо ну хуриялар да. Бар булар. Юха билге көрөчү битин. Ты молодецтер көрүңере. Магыһыҥытыгар юха билге хакалы хуриячылар дие. Масарита дие. Жере ыллыбыт анын эһеге хоруйгут в диэн болла да. Масарита. Чәрі көрі қайын сөпту сыйхаду. Растительное масло дені сақалы қайда қатты бітей. Молодецтер, же лоқы болаттар масарита. Тоқтағыны бір дағыны көмөлөрүн тухаммакка ол шүйедік баронза түхімеге астылар. Әқірде либин. Үшігей? Үшігей. Білін қолқудық бронзада металла бар еқой хаппаллаға де. Талавот. Сеп. Чера, чөтүрэ хас курс болду гүтүй? Бехис. Бехис. Битерер жыл гытта быйыл? Мен битерер сылым быйыл. Эн битереген, эн була өстө брастар, оннуктары, манныктары, ординатуралары әлигин. Алтыс курс, потом ординатура инел. Же. Антон Арсений ча быйыл битереген. Быйыл битереген. Специалист болаган. Сөп. Бэлэмҥит үчүгэйгит халгы барабыт. Барыаххайын үрүҥ көмүс мэтээлэ ол эбэтэр орто ыйытыылар. Баһаалыста бастакы ыйытыы. Чэй доҕоттор, арыйда ыарахан ыйытыылар сөп. Онон дьэ көрөбүт. Билигин биһи ханнык ыйга олоробутуй? Балаҕан ыйа. Балаҕан ыйа да? Балаҕан ыйа, балаҕан ыйа. Сөп. Балаҕан ыйын таҥарата диэн ыйыталлар. Баһаалыста аан алахчын, аан дьааһын, одун хаан, улуу суорун. Туох эмит Онтон билэриҥ барда. Онтон сахалыы токуйдаан көрүөххэ. Подсказку туттабыт. Ханныгы сразу тирэҕи туттабыт то биэһун да биэһун. Тирэҕи биэһун да биэһун буоллай хатаан. Мен бир бир буоллайбыт. Чэ биһиги буоллаана Туттуох. Тирэх көмөбүтүн туттабыт. Тирэх көмөҕөтүн туттаҕыт. Хаамай улахан очутугар кыһыл көмүс мэтээлгэ тугунан көмөлөһүн эрэ гынаҕыта иччоҕуна. Как карты лягут. А? Как карты лягут. Сүрдээх хаартыһы дьон буолаар гыныы Тамары хаартыга холуода хас хаарты баарын билбиккит аны билим була саһалгы туочетын хайда хаарты түһэринэн диэтин Олох Артемий олох үрдээх хаартыһы быһылааҕыраат. Чэ, кыратык толкуйдуу түһүн уолаттар. Дьэ. Отун Мен холобур эһигини арыйча иһин олорду түһүөхпүн баҕарабын. Арыйда баҕар таббаччы шүй оҕолор кыһыл көмүһү даллаххытына шүй булуйта буллаҕай. Куһаҕаны ох булуйта. Холобур улуу сорун диэн типа диэн охтугун тоҕо эрэ. Отун интуицияң улуу сорун диир да? Ветеран чааһын ким эрэ. Отон мин интуициям эмиэ улуу сорун диэн хадары бастаан аан бастаан аахпыппытын ону курдук баҕарар этим ол гынан баран холобура маны манна курдук информацияны ханна истиэхпитин эпэтэй. Ханна истибэтээм. Так, чэрэ. Онон хайыр буолугутуй? Көмөҕүтүн туһанар буолугуттуу эбэтэр Онон көмөбүтүн туһанабыт. Имбит көмөҕүтүн туһанаҕыт. Сеп тирэх көмөҕүтүн туһанаҕыт. Тирэх көмө. Манна биэһин биэһин диэн эмиэ тууда улаханнык көмөлөспөт диэн. Сөһөп онон дьэрэ биһиги биллэн турар онно утары барабыт, биһиги кыттааччыларбыт көрдөһүүлэрин толоробут, инньэ диэн тураммыт дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит Ини-бии Арсений уонна Артемий Овчинниковтар тирэх көмөлөрүн туһанан эрэллэр. Онон билигин кинилэр сыыһа дэтэр түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар. Сөп, оттон дьэрэ эһиги бэйэҕит санааҕыт ханнык кыһытарый? Оттон биһи санаабыт Улуу Суоруҥҥа сытар. Улуу Суорун диэни. Сөп, Улуу Суорун диэни ыллыбыт. Уонна билигин дьэрэ көмөҕүтүн сөпкө туһаммыт эбиккит дуу, сыыһа туһаммыт эбиккит дуу диэн буолар. Аһа. Онон болҕомтобут дьэрэ, баһаалыста күүтэбит, балаҕан ыйын таҥарата Улуу Суорун диэтилэр. Уолаттар сөпкө хоруйдаатылар дуу, сыыһа хоруйдаатылар дуу? Ити баар. Аха, саамай билэр этигит уонна эһиги көмөҕөтүн туһанан кэбистигит. Отун интуициябыт эрэ үлэлээн биһиги тирэҕи оһохпутун иһин тирэх көмө. Туһанныгыт да. Аха, онон биир көмөҕөт саамай улахан көмөҕөт сүттэ доҕоттор. Сөп, ол гынан те эрэх турах кыдьык оттон миэ эппиэттээтэххит хоруйдаатаххыт дии. Сөп, не диэн тураммыт өссө биир көмөбүт бар. Оны ханаабытын түһэрбэппит. Ол ата эһиэхэ маннык диэн буолар. Киһи били биллэн турар бары эйгини барытын хабан билбэт. Онуттан арыы даҕаны дьэ бу саха итэҕэлин туһунан элбэх оҕустук ааҕыаххытын билиэххитин наада буолар эбит. Сөп да? Сөп. Чэ, билин иккис ыйытыыбыт маннык. Шекспир Ромео уонна Джульетта диэн айымньытыгар ким балет музыкатын суруйбутай? Эми ыарахан кэлли булаата. Артемий эмиэ хайдар олох сөбүлээбэтэхтик көрдүм мин диэки. Сөпчөрө Бастакы ыйытыы, бастакы вариаммыт Петр Чайковскай, иккис Сергей Прокофьев, үһүс Дмитрий Шостакович уонна төрдүс Арам Хачатурян. Бу түөрт улуу композитордартан хайалара Шекспир Ромео и Джульетта диэн айымньытыгар балет суруйбутай? Онтон бастаан ханаабытым Чайковскай буотах курдук диэн ханыыбын. Тойтор Чайковскай онтон ааттаах. Лебединое озеро. Аха. Ону буллаана отун ааттаах композитор буолан тугу хуруйбутун иһин билэбин, ол иһин Ромео и Джульетта хуруйбатаҕа буолуо диэн саныыбын. Чэрэ Арсений уонна Артемий эһээс кыратык өссө толкуйдуу түһүҥ эһиэхэ биһи билин эмиэ эмиэ угуйукка тохтобулга барар буолубут ол кэмҥэ бириэмэҕэ үчүгэйдик ыксаабакка толкуйдааҥ онтон күндү көрөөччүлэрбит билин эмиэ кылгас бириэмэнэн биһиги хайаан даҕаны бу эфиргэ көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ биһиги рекламабыт бүтэр угуйукпут бүттэ. Оттон ник быһааран этэбин баҕар биһиги хаҥа холбоммут көрөөччүлэрбит бааллара буолуо. Биһиэхэ дьэ угуйук инник автоматынан биһигини быһан кэбиһэр. Тоҕо олох биһигиттэн тутулуга суох. Инник гынан оттон биһиги уолаттарбыт толкуйдуу хаалбыттара хэп. Онон чэ Арсений уонна Артемий Овчинниковтар биһиэхэ кытта олороллор. Шекспир Ромео и Джульетта диэн айымньытыгар ким балет музыкатын суруйбутай диэн ыйытыыга чэрэ доҕоттор туох чаһанаа кэллигитий? Бөҕөн бөҕөҥҥө көмөн ылабыт. Аха, сөп. Били көмөлөрбүтүн барытын олох туттан эбит олох автоматически кудук сөпчө үчүгэй. Онон биэһин биэһин диэн туттар буолдубут. Бу реклама бириэмитигэр ону толкуйдаатыгыт. Толкуйдаатыбыт, аха. Биэһин биэһимитин туттабыт туһуотуйа ону толкуйдуулар дугутта бачча. Варианнары толкуйдуотаабыт уонна онтон антах композитордарын холобура Чайковскай буотах диэн ханаан ылбыппыт. Уонна онтон биэһин да биэһин ыллахпытына Эбэтэр Прокофьев, эбэтэр Хачатурян буолан эптиһэн анаабыппыт. Да. О, компьютерге барыта хитте быһалаа. Билин дьэ олох эһэйини буккуйан дьэ барытын ылара буолу. Сәпчер баһаалса компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Дьэрэ уолаттарга көмөлөс эрэ баһаалыста. Дьэрэ Сергей Прокофьев хаалла уонна Дмитрий Шостакович хаалла. Герман Шостакович мен аха бассар багай курдук иһилердибит. Эники бэники кынабытта. Онтон холобура токуйдан көрөхө кыратык. Биһи холобура бу композитордартан, онтон мен Сергей Прокофьевы истээччибин. Шостаковичын наһаа үчүгэй билбэппин. Улаханнык музыка уруогар конспекттыырбын өйдүүбүн, ол гынан баран дьаһанан кэлэхпин онтон Ромео и Джульетта кини хөрбү курдук диэн өйдүүбүн. Шостаковичта. Шостакович. Шостакович Тылыхха. Тылых. Тере толкуй. Онон отчетугар Отчетугар биһиги Арсений уонна Артемий диэр эһэн аатыр. Биһан аабытыгар Дмитрий Шостакович хөрбүт Ромео и Джульеттаҕа музыкатын. Артемий ону хөбүлэһэр дуу байын кытта? Сөбүлэһэбин. Хөбүлэһэҕин да? Наһаа үчүгэй гидэр гита хэп. Чэ, отчутугар эһэн ааты Дмитрий Шостакович. Оннук. Олох. Ыллыбыт. Аха, онон чэрэ биһиэхэ Арсений уонна Артемий Овчинниковтар Ромео и Джульетта диэн айымньыга балет музыкатын Дмитрий Шостакович суруйбута буолуо дииллэр. Онон дьэрэ сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Дьэрэ Сергей Прокофьев суруйбут эһэт. Онтон өйдөөн кэбиин. Онтон Дмитрий Шостакович киниттэн элбэх улахан эмиэ биллэн турар опералардаах. Онуттан аҥаардас блокада туһунан хоруйбут айымтын өйдүүргү бул симфониятын өйдүүр булуохтааххыт. Оттон дьэ бу Сергей Прокофьев туох баар оттон Золушканы эмиэ кини хоруйбута. Уонна бу Ромео и Джульеттаны хоруйбута, аны Иван Грозный туһунан киинэ көрбүккүт буолуо, ол музыкатын эмиэ кини хоруйбута. Онон дьэ, өйдөөн кэбин Сергей Прокофьев диэн улуу композитор сүүрбэһис үйэҕэ олорон ааспыта. Өп Ону кини олоҕуттан кырата кэпсиир буоллахха, кини бэйэтэ наһаа олох үчүгэйдик хаахматтыыр, эп хаахматын наһаа сөбүлүүр. Уонна өссө кини Сталины кытта биир кэмҥэ өлөн хаалар. Иннэ гынан кини бу өлбүтүн туһунан улаханнык ханна даҕаны ахтыллыбакка хаалар. Оннооҕор бохоруонутугар аҕыйах киһи кэлэр бары улуу сирдиттэригэр Сталины көмүүгэ баран хаалаллар. Иннэ гынан кини олох күлүккэ түһэн хаалара болҕомтото хаалан хаалбыт улуу композитор буолар. Чэ, билигин дьиэҕитигэр бараҥҥыт үчүгэйдик интернет ситимиттэн хаһан көрүҥ, Сергей Прокофьев диэн ким эбитий? Онуттан Арсений уонна Артемий Овчинниковтар наһаа үчүгэйдик эһигини кытта сөтө олоруохпун наһаа баҕарбытым. Онуттан өссө даҕаны айар дьыл хаҥа хаҕаланна. Иннэ гынагыт өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн бүгүн хаҥа билсиһии курдук буоллаҕа дии. Эһи бүгүн баҕар бу прожектордартан долгуйбуккут буолуо. Билим була дьэ үөрэннигит, аныгыскы өссө үчүгэйдик ситиһиилээхтик бэлэмнээн кэлээриҥ. Эптэ. Чэпчине диэн туран мин эһиэхэ бронза мэтээлгитин кэтэрдэбин. Үөһээ Бүлүүттэн уонна Сунтаартан төрүттээх диэрэ. Уус Алдантан. Бырастыы гының Уус Алдантан. Уус Алдантан уонна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх битиэтиттэ. Биирбит физик, биирбит буоллаҕына быраас. Да? Чэпчине диэн туран бит эһиэхэ өссө аны туран була эһиэхэ тэбистэн кинигэлэр биэрбэт буоллахпыт дии. Урин чэ бу Кулан хаан саха итэҕэлэ диэн кинигэтэ. Биһиэхэ оло наада. Хаха итэҕэлин туһунан арыйда пробеллаах эбиккит, онтугайгытын хайаан даҕаны хайыахытын наада, ситириэхитин. Уонна дьэ бу уйулҕан Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр диэн бу эмиэ наһаа үчүгэй историческай кинигэни эһиэхэ бэлэх уунабын. Эптэ уларса сылдьан ааҕаарын кинигэҕитин уонна үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эптэ кытаатыҥ, өссө да кэлээриҥ. Күүтэбит. Свидание. Чэ, байтык. Атаарабын. Чэжи курдук биһиги Арсений уонна Артемий Овчинниковтар диэн наһаа үчүгэй ини биилэри кытта билсистибит. Хомойуох иһин эрдэ оҕус баран хааллылар. Онуттан өркөн өй диэн оонньуу быраабата оннук сыстыҥ даҕаны бүттэ. Салгыы туохпут суох, кыах суох буолар. Сөп дьонун үөрэ көтө иккис кыттааччыларбытын дьэрэ көрсүөххэйиҥ эрэ баһаалыста. Үтүө киэһэ буолуохтун. Аха, дьэрэ кэрэ аҥардар кэллилэр биһиэхэ. Онуттан дьэ бу соторутааҕыта киин куораппытыгар төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс буолан ааста. Онно ото көхтөөхтүк кыттыбыт быйыл бу оҕо библиотеката төрүттэммитэ биэһэн сыла диэн хуруллубут. Онон сөп дьэрэ Мария Егоровна Сивцева. Аха, сөп. Уонна мин аттыбар Эжанна Николаевна Алексеева. Мин үтүкенин. Сөп. Мария Егоровна Дьокуускай куораттааҕы Мин библиотекам диэн оҕо библиотекатын сэбиэдиссэйэбит. Оттон Эжанна Николаевна Хатастааҕы бу Панаев аатынан библиотека главнай библиотекара. Наһаа үчүгэй. Чэ, өссө төгүл дьэ бу бэлиэ түгэнинэн библиотекардар конгресстара буолбутунан эҕэрдэлиибит. Онуттан түгэнэн туһунан бу биһиги национальный библиотекабыт 100 сыла буолла диэн онуттан эһиги коллегаларгытын эмиэ эҕэрдэлиибит. Сөп. Махтал. Чэ, оҕолору көрдүгүт уолаттары. Көрөн. Аха, инне фойеҕа көрдүгүт. Ыарахан ыйытыылар ду чэпчэки ыйытыылар ду анаатыгар. То. Ыарахан да? Тон бастыкы һэн үчүгэй онтон арыы ыарыыр. Ыарыыр да. Ото эһиги эһи Сергей Прокофьев буоларын билэр этигит ту? Онтон. Ин хэрейбиккит да? Сөп. Онуттан үлэҕэ туһунан кырата кэпсии түһүҥ эрэ. Наһаа үчүгэй библиотекаҕа диэт олох кинигэлэр ортологор олох олороҕут. Ааҕааччы бөҕөтө кэлэр буолуо. Бэйэҕэ сөбүлээбит кинигэҕэ хайда баар булар буллаххытча ааҕыаххытын баҕардаххытына? Булан. Аха, сөп. Вот. Онуттан манна эһиги бэйэҕэ кыттыахтын баҕаран кэллигит туу эбэтэр Ким эрэ барыҥ диэтэ дуу. Көрөҕүт да төркүн өйү. Көрөн. Көрөн аха. Көрөҕүт да. Сөпче үчүгэй. Арый да долгуйдуут быһалаахта. Оло долгуйман доҕоттор. Манна наһаа үчүгэй үөрэ-көтө, дьиэҕитигэр курдук олох олоруҥ. Инэйэн турамычча оонньуубутун саҕалыыбыт. Оонньуу быраалытыттан билэҕит батта дии. Хаамай главное сүрүнэ икки көмөлөөххүт. Ону оттон ыксаары гыннаххытына Георгий Беликтовар көмөлөр баалла диэбиккит биирин туһаныахпытын баҕарабыт диги сөп да. Биирэ биэһин биэһин диэн, ол аата түөрт хоруйтан иккитин сыыһатын туораталлар, иккирэ хаалар, онтон таайаҕыт. Уонна иккис көмөҕүт тирэх гына. Право на ошибку. Сөп? Чэпчэ оонньуубутун саҕалыыбыт күндү көрөөччүлэр. Иннэ диэн тураммыт иккис кыттааччыларбытыгар бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Чэпчэки ыйытыылар. Быйыл сайын хайдах ааста эһи олоххутугар? Уопускалаатыгыт туу? Сайыны бөһөлөлээтим. Сайыны бөһөлөлээтин. Чону уопускалаабатыгыт? Дьэ барыам. Дьэ бараҕын да, эмиэ да наһаа үчүгэй Сөп, онон чэ маннык диэн ыйытыы. Үрүҥ тунах ыһыаҕы хаһан ыһалларый? Бэс ыйын бастакы күнүгэр, бэс ыйын уон бэһис күнүгэр, бэс ыйын 21 күнүгэр, бэс ыйын 25 күнүгэр. Бэс ыйын 21 күнэ. Ой, үрүҥ тунах ыһыаҕы. Сэрэ, Мария Егоровна бэс ыйын 21 күнэ диир, онтон Эжана Николаевна сөбүлэһэр дуо? Онтон сөбүлэһэбин. Да? Эһиги хаһан? баран. Чата сөбүлэһэбин. Бэс ыйын 21 күнэ. Конечно. Турар күнэ болар булады. Оннук турар күнэ. Күн хаам оһуну турар кеме да. О теһи бэйэ хаһан быйыл ыһыктаабыккыт? Аха, ону хас чыһылаа этэ эһиэнэ? Биһиэнэ сүрбэ бес чыһылаларга этэ да. Хас чыһылаларга. Аты Дьокуускай киэнэ. Дьокуускай киэнэ болар була сүрбэ бес. Атак бес ыйын сүрбэ биир күнэ. Онно Саха Республикабытыгар өрөбүл күн, бу ыһыаҕынан сибээстээн. Онно улуустарга даҕаны, бөһүөлэктэргэ даҕаны бэс ыйын сүрбэ биир күнүгэр ыһыахтар. Сөп, ыллыбыт бэс ыйын сүрбэ биирис күнэ диэтилэр, онон сөп тус сыыһа дуо? Компьютербит баһаалса сөптөөх хоруйу көрдөр. Үрүҥ тунах ыһыаҕы хаһан ыһалларый? Самый сөп. Эҕэрдэ. Хэп тотон чүйдик хаҕалаатыбыт. Чахчы үрүҥ тунах ыһыаҕы бэс ыйын сүүрбэ биирис күнүгэр бэлиэтиэхтээхтэр. Хэп тонуттан иннессе дьон этэллэр эбитэ. Бу күн бары ыһыаҕы бу күн оҥоруохха наада диэн барыларын. Орох нэһилиэкте кини уон хеттаҕа буолар, уон аҕыска буолар да. Сөп. Чато билин эмиэ кылга сугуйукка барабыт диэтилэр. Ол кэннэ хайаан даҕаны биһиги бу студиябытыгар төннүөхпүт. Ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэрии буол турар. Онуттан бу туох да хатылааһын буолбата, хатылааһыннар бүттүлэр. Сайыҥҥы кэмҥэ биллэн турар бары уоппускаҕа барабыт. Инньэ гынан биһиги хатылааһыннары көрдөрбүппүт. Сөп, оттон дьэ бу нэдиэлэттэн саҕалаан биһиги телевидениебит саҥа айар дьыла хаҕаланнанан эһиги өркөн өй биэрии бу хаҥа таһаарыытын көрө олороҕут сөп доҕоттор. Онуттан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит этэллэр бу повторение мать учение дииллэр хэп да хатылааһыны даҕаны эмиэ сөбүлээн көрөбүт дииллэр итиэннэ өссө куоттаран кэбистэхпитинэ бу интернет ситимигэр көрөбүт диэн эмиэ этэллэр. Онуттан куруук маннык эрэллээх көрөөччүлэр буола хааларгытыгар баҕарабыт оҕоттор. Уонна махтанабыт сүрэхпититтэн. Сөп, бүгүн биһиэхэ иккис түһүмэххэ кытта кэллилэр Мария Егоровна Сивцева уонна Эжана Николаевна Алексеева. Кинилэр дьэ библиотекардар. Онуттан дьэ бастан туран бу төрдүс народтар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс буолла. Ди бу туһунан баһаасы ким кэпсиири караты хыдыта түһүҥэр биһи билиэхпитин наһаа баҕарабыт. Мария Егоровна. Бу биһиги Саха Республикабыт национальнай библиотеката быйыл сүүс сааһын туолбута. Ол юбилей кэрчитинэн даҕаны уонна бу төрдүс аан дойдутааҕы библиографическай конгреһы иилээн, саҕалаан ыытта. Киһи бөҕө, ыалдьыт бөҕө муһунна. Библиотекардар, библиографтар, олох бу биһиги Россиябыт араас муннуктарыттан, даже атын дойдулартан кытта тиийэ кэлэннэр, наһаа элбэх сиринэн үллэстэннэр, секция бөҕөҕө арааран, олох күүстээх, 4 күнү быһа күүстээх үлэ буолла. Онно биһиги бу мин бэйэм оҕо библиотеката буоларым быһыытынан оҕо ааҕыытын төгүрүк остуолугар, оҕо ааҕыытыгар аналлаах секцияҕа сылдьаммыт үлэлээтибит. Оннуттан ол төгүрүк остуолга эмиэ бэйэм эмиэ кытынным. Тон Мария Егоровна, оҕо библиотеката эмиэ үйэҥарда үбүлүөйэ да, биэн сыла да? Да, бу биһи библиотекабыт Дьокуускай куоракка Чернышевскай уулуссатын 12/1 дьиэтигэр 1975 сыллаахха 7-сэтинньи 1 күнүгэр арыллыбыта. Оҕолорго аанын арыйбыта. Онтон ылата бу 50 сыл онно же үлэлии олоробут. Оҕо бөҕөтө сылдьар. Сылдьаллар да? Сылдьаллар, дьиэ кэргэнинэн сылдьаллар. Билигин тетелле де оҕолор олор дьэ кинигени аахпап буолар бары төлөпүөҥҥэ киирэн олороллор дииллэр. Сылдьаллар эбитчэ хата. Сылдьаллар, сайыҥҥы өттүгэр өссө үчүгэйдик сылдьаллар, тоҕо этэргин бириэмэлэрэ баар. Оннуттан биһиэхэ саамай күүс-көмө буолар оскуолалар, детсадтар бу ыытаннар тугу оҕо ааҕыытын өйүүллэр биһиэхэ. Онон те күндү көрөөччүлэрбит олох оҕолоргутун библиотекаҕа сырытыннарыҥ. Билигин кинигэ ааҕарга наһаа элбэх условия онно кинигэлэр хаачыстыбаларын наһаа тубустулар дии. Дии киһи эрэ ааҕыан баҕарар курдук. Аха, сөп. Сөп оттон дьэрэ Эжана Николаевна эн була бу Хатастааҕы библиотекаҕа Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан библиотека эбиккин дии. Эмиэ хонуннаах эбиккин дии иһиттим. Быйыл республикаҕа биллэр сэрии бэтэрээнэ уонна РСФСР уонна Саха АССР туйгун библиотекаря буолар була дии. Аха, Иннокентий Дмитриевич Панаев 100 сааһын туолла. Аты ыллыбыт быйыл. 100 сааһын сөп. 100 сааһа. 100 сааһын туолла. Онно хаямыт биле тэрээһин бөтөн тэрийдибит бу сылы быһа. Оннуттан мустуу, онна бэйэтэ буллаҕына бу муус устар 27 күн өртөрөөбүт эбит сөп. Именно ол күҥҥэ биһиги көрсүһүү ыыппыппыт. Кини саҕана үөрэммит, кини саҕана үлэлэспит игин бэтэрээннэрбит кэлбиттэрэ, уонна кини ааҕааччылары кытта кэлбиттэрэ. Онон наһаа үчүгэй биле ахтыы киэһэ буолбута библиотекабытыгар. Ол Иннокентий Дмитриевич Панаев бэйэтэ библиотекарь идэлээх киһи. Бэйэтэ библиотекарь идэлээх киһи, аха, уонна кини аатын биһи библиотекабыт 2014 сылга сүкпүтэ, аха. Вот онна мин билэрбинэн оттон республикаҕа биир библиотека бар. Именно бу дьиҥнээхтик библиотекарды, заведующийды жибит киһи аатын иҥэриллибит аха библиотека. Отара мин бу Хатаска барамын кинигэ уларсыахпын сөп түбүтэ мин көҥүллэммэт мин кускай олоробун диэн. Кэлиэххитин сөп буолла. Ханны хуата ол Кэлэн уларсаххытын сөп. Хуа ким барны тиен хепте? Ким баар кэлин сөп. Аха. Интине баар. Дьокуускайдааҕы библиотечный ситим. 18 библиотекалаах. Аа, же барда бир ситим болан. Биир ситим. Онно Хатастар эмиэ киирэллэр. Бу куоракка баар библиотекалар эмиэ киирэллэр. Ол иһин биир базалаах буоламмыт. Любой библиотекаттан кэлэн ылыаххытын сөп. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй биһиги информацияны ыллыбыт. Оннуттан дьэ этэргэ билии бар, үөрэх бар, бараммат баай диэн. Иннеген тураммыт дьэ биһиги библиотекаларга кинигэ ааҕа барыаххайын барыгытын биһиримнээн ыҥырдаҕын буолуохтун. Иннеген туран дьэ күндү библиотекардар салгыы бронза мэтээл икки сыйтытер кииребит. Үчүгдүк хагалаатыбыт. Үрүҥ тунах ыһыахпытын үрдээн билэр эбиппит, бэс 21 күнүгэр буоларын икки сыйтыбыт маннык. Хайа дойду самурайдарынан биллэрий? Кытай, Япония, Корея, Таиланд. Япония. Самурайдарынан. Япония. Япония буолуон сөп. Кытай Кытайдааны. Кытайдааны самурайдар эбит. Отон самурайдар Япония баалар балайтар да. Япония баар. Япония баалар. Япония. Сөп дьэ тугу муньахтаан баран туох кэллигити? Манна ми бэйэтэ конгресс, а? Япония диэн. Япония диэн ыытта. Сөп. Онон Япония диэни ыллыбыт. Аха. Уонна көрүөххэйиҥ, хайа дойду самурайдарынан биллэрий? Саамай сөп Япония. Дьиҥэр ылан көрдөххө бары да майгыннаһар курдуктар да. Майгыннаһаллара. Барыта Азия дойдулара. Сөп, дьэрэ. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Ханнык наука тыыннаах организмнары үөрэтэрий? Бронза металл кыргыттар бу. Дьэрэ. Химия, геология, биология, астрономия. Биология. Б, В. В. Биология. Эппиэкитигэр эрэллээххит? Эрэллээхпит. Эрэллээххит. Санатабын эһиэхэ икки көмө баар. Туһаммаккыт. О, да. Ханнык наука тыыннаах организмнары үөрэтэрий? Эһиги хоруйгут? Биология. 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 Ыллыбыт. Чэрэ. Биһиэхэ өркөн өйгө хороҕор ыйытыыларбыт омос көрдөххө чэпчэки курдуктар гынан баран иһэ истээх эми буолааччылар. Сөбүлэһэҕиттэ? Көрөөччүгүт да? Чэ, онон биология диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Сөп сыыһа дуо? Самый сөп. Сөп, самый сөп. Дьэрэ, Жанна Николаевна долгуйбутун ааһан эрэр дуу? Тэһин. Өссө бэргэн эрэр дуу? Сөп. Биология, дьэ чахчы библиотека үлэлиир дьон диэх курдук, үрдээҕин дьэ эндэппэккэ биллигит. Иннигэн тураммыт төрдүс ыйытыыга киирэбит. Оһоҕос сиэн ханна баарый? Кишечник. Кишечник диэн был. Иске бар. Киһиэхэ ханан баарый? Иске. Иһигэр бар да? Сөп. Киһи оһоҕоһугар туох туһалыырый? Ыһаарыламмыт ас, саахар, клетчатка, газировка. Клетчатка. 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 А? Клетчатка. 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 Чахчы клетчатка да. Ыһаарыламмыт ас наһаа минньиэс буолар диэттэ. Минньиэс даҕаны да оһоҕоско. Ыарахан. Баар сөбүлүүгүт ыһаарыламмыт аһы? Сөбүлээн бу. Ото баар организммыт ону баҕарара булуй Баҕарар буолан тиит буоллахпыт. Туһалыыра булуй Баҕаран баҕарабыт да буоллар в меру Да. Ото клетчатка диэҥэ туох киирэрий? Оҕуруот аһа. Оҕуруот аһа. От мас. От мас, аха. Да. Хаппыыста. Хаппыыста. Да. Сөпчэ, онон эһиги хоруйгут? Клетчатка. Клетчатка. Сөпчэ. Көрөбүт күндү көрөөччүлэрбит уонна дьэрэ көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу биһиги оһоҕоспутугар туох баатаммыттартан туһалаах эбитий? Дьэрэ. Клетчатка, самый сөп клетчатка. Оттон бэйэҕит сөбүлүүгүт клетчатканы? Сөбүлээн бу. Да. Ото ыһаарыламмыт аһа эмиэ сөбүлүүбүт диэтиич. Эмиэ сөбүлүүбүт. Эмиэ сөбүлүүбүт. Газировканы сөбүлүүгүт ту? Биирдэ эмитэ. Биирдэ эмитэ дьиэ. Саахары? Саахары сөбүлүүбүт син. Эмиэ биирдэ эмит ороҕор да, Мария Егоровна. Аха, сөп. Отон бу Эжанна Николаевна Эжанна диэн туох дьикти ааттаахханый? Жанна диэ ити дойду аата. Мин ийэм Усмая Эжээн диэн дэриэбинэттэн сылдьар. Эжээн диэн сахалыыта Onun наһаа Эжээнэ диэн. Эжанна диэн. Аны Эжанна диэн аха. Наһаа үчүгэй эбит. Олох төрүөххүттэн аатын буллаа дии. Төрүөхпүттэн аатым аа. Эжанна. Сөп. Бэһис ыйытыыбыт. Күндү кыттааччыларбыт бронза мэтээл бүтэһик ыйытыыта манна сөпкө хордаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Аан дойдуга саамай кыра чыычаах. Эрэ? Калибри. Поползень, трясогузка, калибри, крапивник. В. Калибри. Калибри. Отон поползень диэн тугуй? Поползень диэн сахалыта билбэппит. Туга бит буоллар. Трясогузка диэн тугуй? Сылгы чыычааҕа. Сылгы чыычааҕа. Крапивник диэн? Крапивник диэн крапиваҕа дьар чыычааҕа. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Ото поползин диэн хахалыта кеке бука диэн. Кеке бука. Кини арый улахан дьэ. Да? Ото калибри наһаа кыра да? Калибри Калибри лох кыра быһылаҕа ол сибэккини Олох кыра. Ити биһи викториналарга наар маннык боппуруоһу даже оҕолорго киллэрэбит. Саамай кыра аан дойдуга кыра чыычаах. Оны ол иһин калибри диэн. Арба даҕаны эмиэ бэйэбит курдук эмиэ викторина толкуйдуу дьон буоллаххаччы. Бут аха. Чэпчэки оҕолорго. Онно наар калибри диэччигит да? Калибрини киллэрэбит атта. Киллэрэҕит. Биирдэ да киирэн олорбут. Сөптөнөн калибри диэн ылабыт. Калибри диэн ыллыбыт уонна баһаалыста компьютербит дьэрэ көрдөр Аан дойдуга саамай кыра чыычаах ханныгый? Калибри дииллэр сөп сыыһа. Саамай сөп калибри диэн. Калибрини биһиги оҕолорго көрдөрөбүт, көрүҥ доҕоттор бу киһи илиитэ сибэкки тутан турар, онно дьэ чыычаах кэлбит. Сибэкки хаҕаччы быычыкаайык кып-кыракый чыычаах. Оны бу чыычаах биир уратыта тугуй? Биир сиргэ турар. Турар. Оны кынатын хайдах кынары кини? Кынына турар. Кэннинэн сапсыйар. Аха, маннык буолбакка, маннык. Ди? Аха. Сөп. Чэ, күндү библиотекардар, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин, боруонса мэтээли ыллыгыт. Олох. Эржана Николаевна олох ырдыы түстэ. Аха. Сөп. Чэ, халгыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ бардыбыт. Оттон марын уолаттар дьылҕаларын билэ аппатта дии. Үрүҥ көмүс мэтээлгэ эрдэ соҕус барбыттара дии. Онон дьэ эһиги эмиэ хэрэниҥ. Аха. Үчүдүк толкуйдаан. Аха. Этиэххэ иннинэ олох сүүстэ толкуйдаан, мээрэйдээн. Тыл барда, бас барда диэн буолуоҕа. Сыыстыгыт даҕаны. Дии? Онон сөпчө баһаалыста үрүҥ көмүс мэтээл орто ыйытыыларбыт бастакы ыйытыыта. Айылҕаҕа саамай кытаанах эттик, чэ вещество диэн хэптэ. Биһи наука тылынан этэрбит буллахпытчы. Айылҕаҕа саамай кытаанах вещество ханныгый? Эһинигитигэр сталь, алмаз, гранит, фуллерит. Алмаз. Алмаз диэн буолара буолуо. Сталь гибкай. Улаханнык хаҥаран биһиги истиэхпитин баҕарабыт эмиэ эһиги тугу толкуйдуургутун. Самый кытаананын алмаз биллэр була да. Сталь хин хайыр, хоруйар. Айылҕаҕа саамай кытаанах вещество. Да. Түмэн бу дианыбын. Мин эмиэ бу дианыбын алмаз. Только сталь, гранит эмиэ кытаанахтар. Но алмаз өссө кытаанах. Онон туох сиэҥҥэ кэллигитий? Б алмаз диэтик быһалаах. Дэстиик быһалаах. Да? Мария Егоровна билэҕин да? Сталь, гранит, алмаз. Алмаз диэхнэбин. Алмаз диэхнэгит? Диэхнэбин. Ата алмазын тугу оҥороллоруй? Бриллиант. Бриллиант. Биллэн турар кыргытта бриллианы хөбүдүүл баа буоллаххатчы, улин олох алмаз сен татын этиэхэтин маҕарбаккыт быһалаахта. Быһалаах. Чара Эржана Николаевна өччөнөр ылабыт да алмаз сени? Алмаз тестибите. Ото бу балары көрүөхөн сталь диэн бу хепте, бу гранит диэн бу хепте, фуллерит диэн тугуй бу? Бар хаам кытаана кыта жеһдері бул. Оттон наха иһиллибэтче фуллерит. Да? Сталь кытаанах эрээри Кини алдьанар буолуо. Гибкэй соҕус. Алдьанара буолуо. Сталь. Дьиэн оттон алмаз улаҕа алдьамматта. Алмаз алдьана уохтаах. А? Алмаз алдьана уохтаах. Да. Диэн баар этэ дии. Оттон холобур туохтууллар дьиһин алмааһы кыргылаанна бриллиант оҥороллор иһин алдьанар буолан эбэтэр булаан өссө туох диэн баар буолааччы дьэ рассыпной туора туох дииллэри алмаз быыла эгин диэн баар буолар дуу туох. Оттон ол быыл буола. Сөп. Чэ, онон эһиги хоруйгут? Алмаас. Алмаас. Киһи төһөмүк көмөлөһө таата келер алмаас сиэллэр. Сөп, чэ, алмаас сен ыллыбыт. Аха, Алмаас сен ыллыбыт. Манныкка кыргыттар эһиги уотунан оонньуугут сөптө. Көмө гин диэн бар. Уонна ыытааччыны эһиэ көрүөхтээххэ тороҕор көмөлөһө атыырагин биллэн иин сөп болобур. Ааха кадere үчүбэ эйэҕэс бахараҕынан көрүөн сөп еген. Вот. Чоһно хайыыта. Чом. Толкуйдубут да. Сталь, гранит. Чэ ылан олоробут уже компьютербит ылан олорор үһү. Бүттэ. Просто көннөрү инникитин сүбэ быһыытынан этэбин. Hep эһиилиин кэлиэххит сүбэ кытта. Мин сүбэбин өйдөөрүн хеп да. Чэ хеп тоҕотас айылҕаҕа саамы кытаанах вещество. Саам кытаанах вещество фуллерит өйдөөн кэбиһин. Чэ сөптөөх хоруй көйдөрүҥ. Алмаз. Алмаз. Ол гынан баран фуллерит алмаастааҕар кытаанах. Ол гынан баран фуллерит искусственнай. Ол иһин кини айыл инне сыыһа эппиэт буолан хаалар. Кини айылҕаҕа суох булла. Дьиҥэр искусственнай гынан баран алмаастааҕар өссө кытаанах. Эптэ. Олен фуллерит. Фуллерит. Вот. Ага. Онон дьэ билбэтэххитин биллигит фуллерит диэн тугун. Сөп онтон дьиҥэр биһи библиотекардар біз сөпкө хоруйдаатылар доҕоттор аха алмаас диэн айылҕаҕа хаамы кытаанах эттик вещество буолар. Хеп онон чэ эҕэрдэлиибит салгыы барабыт. Аха. Кыратык ыксаатыгыт да. Аха. Били уйаҕа төрүү киирэ хыста да да. Саха инник хоһоонноро бааллар да сомоҕо домохтор. Чэ, инигин ураммыт халгыы барар буоллахпыт чэ. Аха. Баһалса болҕомтобут экраҥҥа. Чэ, дьэрэ, бу мин кэннибэр экраҥҥа былаах көстөр. Дьэрэ, бу хайа дойду былааҕай? Эһинигитиэр дойдулар ааттара Словакия, Словения, Хорватия, Чехия. Бу көрөр былааххыт хайа дойду былааҕай? Билбэт буоллахына көмөҕүтүн туһаныҥ. Оҕолорум это Словакия, Чехия, Словакия, Татьяна. Маннык былааҕы уопсанан көрбүккүт туһуот. Ту көрбүппүт буолуо да буоллар өйдөөн халбатах Яра. Словакия. Словения. Словения. Хадара. Арай даҕаны. Словения. Хорватия. Хорватия. Хорватия уонна Словения диэххэ да. Хайдар аны көхсөр курдук да. Ханатабын эһиэхэ икки көмө баар. Биэһэн биэһэн уонна тирэх көмө диэн. Биирими туһаныҥ ээ. Тирэх көмөлүбүт да. Тирэх да. Тирэх. Биэһ биэһ гидэ тахтын биир Хорватия бидер туора тахсыган. Тирэх диибит тучу. Тирэх көмөлөккө. Тирэх. Сөп. Биһи кыттааччыларбыт тирэх көмөлөрүн туһанар буоллулар. Онон дьэрэ биһиги онно эмиэ ото аккаастамаппыт биллэн турар кинилэр эппиттэрэ биһиэхэ сокуон. Онон дьэрэ эһиэхэ бүтэһик биир бастакы көмөбүтүн туттабыт. Тирэх көмө диэн. Онон дьэрэ эһи ханаҕатыгар өчүтүөр ханнык буолуйаһаныгыт. Хин биир этэҕит, билигин хин биир сыыһа да буолун, сөп да буолун Бу салгыы Б оонньуугут. уонна В хайдара больше охтобут. Ону биир этиэхтээххит ол гына. Словения диэххэ Словения да. Словения диэни ыллыбыт. Онно дьэрэ күнү күрээчэрбит санатабыт, биһиэхэ библиотекардарбыт тирэх көмөлөрүн ылбыттара билигин сөп да буоллун, сыыһа да буоллун, салгыы оонньуур кыахтаахтар. Баһаалыста компьютерби сөптөөх хоруйу көрдөр. Бу көрөр былааххыт хайа дойду Былааҕай. Словения диэтилэр. Сөп тусыһа ду? Чехия. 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 Аха, оҕынан хата туһаммыккыт үчүгэй батта. Аха, туораабатыгыт, онон дьэ тирэх көмөҕүтүн туттубуккут үчүгэй. Чэ, эҕэрдэлиибин. Оҕын баран кыргыттар эһиги уолаттар суолларынан олох баран эрэ курдук кинилэр эмиэ тирэх көмөнү ылбыттара, аны билин биэһин биэһин диэн туттуохтара. Вот. Сәпчэ, не диэн тураммыт үһү сейтиге киирэбит, баһаалыста. Чэ, Чехияттан, Словенияттан, Хорватияттан бэйэбит дойдубутугар хахабы сиригэр кэлиэххэйиҥ. Уонна маннык ыйытыылаахпыт. Алгысчыт киһи ханнык түгэҥҥэ дьиэрдэ бахсыга туһулаан тыл этэрий диэн дьэ бу айар национальнай кинигэ кыһалара ыйыталлар. Кинилэр ыйытыылара бу хөп да. Дьэрэ алгысчыт киһи ханнык түгэҥҥэ дьиэрдэ бахсыга туһулаан тыл этэрий. Онуоха варианнарбыт малааһыҥҥа, урууга, ыһыахха, оҕо сууйуутугар. Дьиэрдэ бахсы диэн тугуй бастаан. Дьиэрдэ бахсы. Бахсыга туһалаан тыл этэрий. Алгысчыт киһи ханнык түгэҥҥэ дьиэрдэ бахсыга туһалаан тыл этэрий. Алгысчыт анаан-минээн кини аатын ааттыыр, киниттэн көрдөһөр, киниэхэ махтанар булун сөп. Малааһыҥҥа буолуон сөп. Дьиэрдэ бахсыга. Малааһыҥҥа буолуон сөп. Малааһыҥҥа буолуон сөп курдук да. Дьиэ диэнтэн. Дьиэ диэнтэн тэлбит аһардым. Дьиэрдэ бахсыга. Малааһыҥҥа. Уруу диэн урууга оҕо суйуутугар быһыахха. Малааһыҥҥа хандара. Дьиэрдэ бахсыга. Дьиэрдэ бахсыга. Чэрэ? Сыстахпытына бүтэбит. Чэрэ. Эссе бүтэһик көмөҕөт бар, ону туһанан хаалааҕытту. Икки сыыһа хоруй туоратыахтара. Дьиэрдэ бахсы. Эбэтэр туһамаккыт бэйэт этэҕит да. Сөп. Чэр улахан оҕус аҥарыҥ эрэ алгысчыт киһи ханнык түгэҥҥэ дьиэрдэ бахсыга туһулаан тыл этэрий? Малааһыҥҥа аа диибит. Малааһыҥҥа да. Сөп аха. Баһыыба диэбит курдук ти. Аха. Ыллыбыт малааһыҥҥа диэни. Бириэмэбит да бүтэн эрэр. Анантан ыллыбыт. Малааһыҥҥа диэтилэр. Этэ сатаабытым дии бүтэһик көмөҕүтүн туттаарыҥ диэн туттубатыгыт. Онуттан туох диэн этэллэр батта дии били нууччалыы өс хоһоон бар кто это риск благородное дело диэн да эбэтэр кто не рискует тот не пьет тот не пьет шампанского диэн бар да сөп чэ ол гынан баҕар хэп буолан халын эмиэ сөп күндү көмпүүтэрбит баһаалыста сөптөөх хоруйу көрдөр алгысчыт киһи ханнык түгэҥҥэ дьиэрдэ бахсыга туһулаан тыл этэрий библиотекардар малааһыҥҥа диэтилэр сөп дуу сыыһа дуу малааһыҥҥа саамай сөп олох давлениятын таһараары гынным олох да сөп онон чэ наһаа үчүгэй оонньуу буолла хомойуох иһин бу бириэмэҕэ биһиги оттон биэриибит бүтэрэ тиийэн кэллэ онон буоллаҕына дьэ Мария Егоровна уонна Ержана Николаевна чэ аныгыс бээтинсэҕэ дьэ эмиэ ох курдук оҥостон кэлэҕит салгыы киирсэҕит биир көмөҕүт баар олох үчүгэйдик киирсэн эрэҕит онно өссө элбэхтик дьэ олох библиотекаҕа отто үрдүгэр олорон кинигэ баҕата баар буолар олох дьэ өссө элбэҕи ааҕыҥ бу күннэргэ уонна дьэ кэлэр бээтинсэҕэ эһигини күүтэбит сөп да сөп наһаа үчүгэй Чаттан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт бүгүн өркөн өй биэрииттэн бу хаҥа үлэ дьылыгар биһиэхэттэн саҥа биэриибит таҕыста мантан ототтон хаҥа биэриилэр тахха туруохтара кыттыан баҕалаахтар бука баһаалыста уонна бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэхтин баҕарар буоллаххына биһиги электроннай почтабытыгар суруйуҥ ыытыҥ уонна оттон этэрбит курдук саас финалга улахан хаччы иһин киирсии буолуоҕа онон дьэ кытаатыҥ барыгытын биһиги күүтэбит сөп онуттан биһиги Сахабыт телевидениета олох элбэх да элбэх биэриилэри эһиэхэ бэлэмнээтэ. Онон бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр өркөн өй кэннэ, киэһэлик өссө уонна диэн ыччаттарга аналлаах биэрии бүгүн эмиэ буолаары турар. Онон дьэ биһиги телевидение ханаалыттан ханна да ыраатымаҥ. Көрсүөххэ диэри.